Le bonjour à toi, voyageur fatigué, et bienvenue dans ce coin d'histoire tout doux. Avant que l'on remonte vers les hivers brutaux du Moyen-Âge, laisse-moi te saluer chaleureusement. Que tu sois blotti sous la couette, prêt à t'endormir, ou simplement en quête d'un récit historique apaisant, je suis ravie que tu aies choisi de me rejoindre ce soir. Dis-moi, si tu veux, d'où tu écoutes et quelle heure il est chez toi. J'adore voir cette communauté de passionnés d'histoire réunis. Si ce format de conte calme et immersif te plaît, abonne-toi pour ne pas rater la suite. Pour l'instant, laissons fondre les tracas du présent et repartons loin, à une époque où l'emprise glaciale de l'hiver était bien plus périlleuse que nous ne l'imaginons. Un temps où le changement de saison apportait non pas de simples contretemps, mais la peur réelle de ne pas survivre. Imagine la campagne d'Europe médiévale. Les dernières feuilles ont chuté, le soleil rase l'horizon, ses rayons maigres ne réchauffant presque rien. Les champs givrés crissent sous les pas, le vent porte les premiers flocons. L'hiver arrive et, pour ce monde-là, il ne signifie qu'une chose, la dureté. Le froid s'insinue d'abord doucement, puis s'installe pour des mois. Bientôt, tout se couvre de blanc, rivières et étangs se figent en plaques d'un vert luisant. Avant le chauffage central et les maisons bien isolées, la chaleur était un rêve lointain. Sauf pour les plus riches. Et pourtant, cela n'a pas toujours été si implacable. Le rythme des saisons avait autrefois quelque chose de plus régulier, la neige était accueillie avec résignation plutôt qu'avec effroi. Puis le climat changea. Débuta ce qu'on nommera la petite ère glaciaire, du Xi au VIe siècle, des hivers plus rudes et des températures en berne. Les causes restent discutées, mais les effets furent palpables. Récoltes ratées, bétail décimé, vent plus âpre. En 1709, la grande gelée glaça fleuves et lacs. À Londres, la Tamise devint une route de glace, avec échoppes et feux allumés dessus. Spectacle irréel, payé d'un lourd tribut humain. Pourtant, au cœur de cette rigueur, certains trouvèrent une étrange fécondité. Un jeune Isaac Newton, renvoyé chez lui par la fermeture de Cambridge, méditera au coin du feu des idées qui fonderont le calcul et l'optique. Même dans la nuit la plus noire, l'esprit humain cherche sa lumière. Pour l'immense majorité, pourtant, l'hiver se subissait. Les riches avaient les nages épais, bois en quantité, garde-manger remplis. Les paysans et serfs, eux, vivaient autre chose. T'imagines-tu te lever dans une unique pièce enfumée, la buée à chaque souffle, quittant un matelas de paille en évitant de réveiller les autres, serré pour grappiller un peu de chaleur? Le froid s'insinue par chaque fissure, engourdit doigts et orteils jusqu'à la douleur. Au petit matin, si la chance sourit, c'est un bol de bouillie ou du pain rassis. Les réserves s'amenuisent et l'on sait que les mois à venir seront plus maigres encore. Les bêtes souffrent aussi, pelage perlé de givre, allaitement en nuée blanche. On sort, on coupe, on ramasse. Le bois, c'est la nuit gagnée ou perdue. Tu penses aux enfants, aux joues creusées par le froid et la faim, et tu continues. C'était cela, l'hiver médiéval, lutter, chaque heure, contre les éléments. Et pourtant, même là, subsistaient des interstices de joie. Le monde médiéval vibrait au rythme de la nature. Les saisons, au-delà du climat, cadencées par rites et fêtes. Au cœur de l'hiver, des points de lumière. La Saint-Étienne, le 26 décembre, renversait pour un jour la hiérarchie. Un paysan devenait seigneur de l'inversion, président bombance, boisson et joyeux débordements. Rare permission d'excès dans une existence austère. Plus durable encore était le simple fait de se rassembler. Dans un village serré sous la neige, la fumée des toits signe la vie. À l'intérieur, on se masse autour de l'âtre, on raconte, on partage les miettes. Cette solidarité n'était pas un luxe, elle décidait parfois de la vie ou de la mort. On allait voir les voisins, du bois sous le bras, une marmite de ragoût. À la lueur vacillante, des visages fatigués mais décidés. Ils avaient traversé d'autres hivers, ils traverseraient celui-ci. Et l'on scrutait les signes du retour, jour un peu plus long, terre qui s'assouplit. Quand venait enfin le dégel, la joie était presque sacrée. Le lundi du labour, premier lundi après l'épiphanie, marquait symboliquement la reprise des champs. On sortait les charrues, on les bénissait. Premier sillon, premier soupir de soulagement. Même les puissants grelottaient. Dans des châteaux pierreux et pleins de courants d'air, l'intendance d'hiver relevait de l'exploit. Amonceler le bois, saler viande et légumes, colmater sans cesse. Et parfois, cela ne suffisait pas. Des chroniqueurs racontent qu'Élisabeth de Hongrie aurait été retrouvée gelée dans son lit un matin de janvier 1326. Le palais censé la protéger en devint funeste. L'hiver plane, impartial. Pourtant, au milieu de la grisaille, la Saint-Étienne rallumait l'espoir. Misrules, farces, festins imposés aux nantis pour nourrir tous, soupapes nécessaires à l'ordre féodal. En 1377, dit-on, 2 familles voisines, déjà à bout de vivre, unirent leurs derniers restes pour un repas partagé ce jour-là. Ce geste, minuscule et immense, leur donna la force de tenir jusqu'au printemps. Car, en hiver, un fagot donné à une veuve transie,
un bol offert à un voyageur gelé pesait lourd dans la balance. Cette fraternité, ciment de survie, défiait la dureté du temps. Mais la flamme de la Saint-Étienne s'éteignait vite. Revenait janvier, février, mars, interminable. Les ventres criaient, les bras se lassaient, la neige s'incrustait jusque dans les maisons les mieux chauffées. Et pourtant, année après année, ils tenaient. Quelle délivrance à la moindre défaite de l'hiver, air qui s'adoucit, jour qui gagne, glaçons qui pleurent au soleil. Plough Monday sonnait l'amorce de l'an agricole. Premier lundi après l'épiphanie, on attelait, on entamait la terre encore froide, mais promise. Chaque motte retournait, une gifle au règne déclinant de l'hiver, un acte entêté de confiance. Nous, modernes, souplets des thermostats, peinons à mesurer la trempe exigée. Quand un vol retardé ou une averse nous exaspère, il vaudrait peut-être se souvenir de leur patience obstinée. Leur capacité à extraire des moments de fête d'un quotidien de privation frôle, à nos yeux, le surhumain. L'hiver haussait aussi les fièvres. Dans des intérieurs exigus et malsains, la maladie flambait. Le simple rhume devenait épreuve. La grippe, sans vaccin ni traitement, fauchait jeunes et vieux. 1557 fut terrible, un Paris meurtri de milliers de morts. La pneumonie frappait les corps affaiblis, noie les poumons d'eau, emporte parfois des familles entières. Les châteaux n'étaient pas épargnés. La promiscuité des cours favorisait aussi les contagions. Les enfants demeuraient les plus vulnérables. Né l'hiver, ils affrontaient d'entrée le froid, la faim, l'insalubrité. À Londres, au XVI siècle, la moitié n'atteignait pas 5 ans. La misère obligeait à des signes poignants. Ruban noir noué au poignet des nourrissons agonisants, prêts à servir de lien pour la linceule. Si. L'hiver, on barricadait portes et cœurs, l'on priait pour tenir. Le bois était denrée chère, encadré par la loi, on brûlait même bouse séchée et paille. Les bêtes, serrées contre l'homme, ajoutaient leur souffle à la chaleur commune. La table d'hiver, c'était l'ennui salutaire. Pois secs, lard salé, pain grossier, un peu d'ail sauvage, d'ortie, de champignons, si le sort souriait. Certains hivers basculaient en désastre. 1315 à 1317, pluie battante et froid pourrirent les semailles, la famine ravagea le nord de l'Europe. Des textes racontent l'inimaginable. Chiens, chevaux, et pire encore, dans la panique de ventre vide. Parents étouffant leur enfant pour lui épargner l'agonie. Corps sans sépulture, trop nombreux. Si ce cataclysme demeure exceptionnel, les disettes locales guettaient chaque année. Le fil entre subsister et sombrer était mince. L'oisiveté n'était pas vertu. Longues soirées d'hiver occupées à coudre, filer, sculpter, lire à voix haute pour les rares qui possédaient des livres. On écoutait Arthur et ses chevaliers, des tourdes des réchauffaient les tavernes. L'ale, l'hydromel, le vin déliait les langues, parfois jusqu'à la rixe. L'église, très présente, orientait vers la prière, l'aumône, les œuvres, la charité, boussole en saison de manque. Et malgré tout, on guettait Saint-Valentin, flamèche de douceur au cœur de février. Tirage au sort d'amoureux, billets galants, fleurs et confiseries. Puis venait le carême, austère mais porteur de l'idée que le plus dur est derrière. Les perce-neige et crocus fendillaient la gelée, preuve fragile mais irrécusable. La roue des saisons, inlassable, sculptait toute chose, et aucune n'imprimait son empreinte plus fort que l'hiver. Tant de privations et d'épreuves, mais aussi d'endurance et de fortitude tranquille. Forge de la foi, de la famille et du village. Les cartes postales de givre, de prés givrés et de champs allongés sous la neige masquent mal la réalité. Mais dans cette croix d'ombre et de manque se trempait un peuple d'une résistance remarquable. Les hivers médiévaux se bâtissaient sur des dos capables de supporter le pire et de garder, envers et contre tout, l'espérance du printemps. Côté table, l'hiver rimait avec tenir plus qu'avec bien manger. Pois, fèves, porc salé, pain grossier, quelques herbes sauvages si la chance voulait. Mais parfois le ciel se liguait. 1315 à 1317, pluie sans fin, semailles pourries, grande famine, au nord du continent. Des chroniques parlent de chiens, de chevaux, et d'horreurs impensables avalées par des ventres désespérés. On enterrait comme on pouvait, souvent pas du tout. Ailleurs, on jouait quand même au dé dans les tavernes, on chantait, on lisait à voix haute pour ceux qui savaient. L'église prêchait l'aumône, nourrir l'affamé, vêtir le nu, héberger le sans-abri. En plein manque, la charité gardait la société debout. À ces duretés s'ajoutaient incendies et routes mortelles. Villes de bois, ruelles serrées, une braise, un vent d'hiver, et tout flambait. En 1212, Londres brûla tandis que l'eau gelait dans les conduites, des milliers périrent. Voyager relevait de l'audace, bourbier, blizzard, nuit sans repère. On se perdait à 2 pas du chemin. Reines enceintes pleuraient de fatigue, cortèges errants dans l'obscurité. Les bêtes souffraient aussi, côtes saillantes, sabots fendus, souffle en panache.
Pourtant, au cœur du froid, restait Saint-Étienne, ses farces et son seigneur de l'inversion, un monde renversé pour un jour, où l'on riait ensemble et où les riches devaient nourrir tout le monde. La solidarité n'était pas un mot, mais un geste répété. On raconte la veuve Agnès, seule, transie, sans feu, un jeune du village frappe, apporte du bois, des pois secs, un talon de porc salé collecté chez les voisins. Il rallume l'âtre, et la chaleur revient aux doigts d'Agnès. Au château, Dame Marguerite, épouse d'un comte, vide ses garde-manger pour le peuple, vend même quelques bijoux pour acheter des vivres. Au monastère, frère Guillaume soigne, lave, bande, prie, malgré l'odeur et la peur. L'hiver égalisait tout, il gelait les humbles et inquiétait les rois. Henri VI, dit-on, sombra un hiver de 1433 dans une mélancolie glacée que ni gingembre ni cannelle ne réchauffait. Une manière de nommer ce que nous dirions dépression saisonnière. Les famines écrasaient les consciences. Le prix du pain flambait, on arrachait racines et écorces. Une chronique de l'abbaye Sainte-Marie rapporte l'histoire d'une voleuse de pain, enceinte, pendue pour l'exemple. L'enfant naquit au bout de la corde et mourut à terre, que personne n'osa toucher. Le pire n'est pas constant, mais il guette chaque hiver trop long. Puis vint la peste noire au XIe siècle. 30 à 60% d'Européens emportés. À Pistoia, un homme écrit à son frère. Boutique close, rue vide, plainte derrière les portes, fosse commune qui empeste. Les mal nourris, entassés l'hiver, n'opposaient plus de résistance. On bannissait les malades dans la neige, on jetait la terre gelée trop vite. Des cicatrices profondes pour des siècles. Les tempêtes et les eaux savaient frapper. Le 11 novembre 1099, une mer monstrueuse déferla sur l'Angleterre et noya des bourgs entiers, note la chronique anglo-saxonne. En 1219, la mer recouvrit les Pays-Bas et tua des dizaines de milliers de personnes. On évoque aussi Jean sans Terre perdant joyaux et sceptres dans les vases du Wash, pris par la marée d'hiver. Autre fléau, le feu en saison froide. En 1132, un brasier parti du pont de Londres emporta églises et maisons. Le vent projetait des chevrons enflammés comme des traits. Dans ces villes poudrières, on n'éteignait guère, on priait pour que le vent tourne. Et malgré tout, la pire ennemie restait la morsure nue du froid. Il s'insinuait partout, dans les pierres, dans les os, dans l'âme. Des moines écrivaient l'aigreur de l'air, la nuit interminable, le souffle qui pique comme une lame. Les doigts noircissaient de gelures, les articulations pleuraient, la poitrine se serrait. On avançait au ralenti, comme dans l'eau lourde. On comptait la vie en hiver traversé. Et pourtant, même là, des mots ranimaient, tout passe et la paix revient. Chante Pierre Plowman, l'espérance triomphe. Alors on resserrait la ceinture d'un cran quand le grain manquait, on tirait la couverture d'un doigt quand le feu s'éteignait. On se racontait à voix basse des jours meilleurs jusqu'à s'endormir. L'espérance, parfois, c'était l'ange que l'on croyait entendre dans le vent. Puis les signes revenaient. Une goutte perd la lycicle, un jour gagne 2 doigts, la terre cède sous la botte. Le premier lundi après l'épiphanie, Plough Monday, on bénissait la charrue, on la portait en cortège, visage noirci de suie pour la chance, on quêtait quelques deniers, un pot d'ale, de quoi semer. Dans les champs, une grand-mère guidait des petites mains, le pois se plante ainsi, disait-elle, comme on le lui avait appris. Un ver se tortilla, éclat de rire, et la vie reprit sa place. Les animaux sortaient à l'herbe neuve, les sillons noircis promettaient des blés. Le printemps n'était pas une saison, c'était un acquittement. On respirait plus large, les traits se détendaient, la joie revenait aux lèvres. Reste que l'hiver n'abandonnait jamais tout à fait la scène. Il avait encore ses chevauchés, bataille prise dans la bourrasque, armée piégée dans les cols enneigés. Une chronique galloise célèbre le coup d'éclat d'Owain Glyndwr, attirant des Anglais cuirassés dans un blizzard de montagne. L'armure alourdie, la ligne casse, le froid finit le travail que l'épée avait commencé. Même les rois ne commandaient pas aux saisons. Les reines gelaient dans des salles de pierre au foyer béant. Les dames se plaignaient de soie inutile contre la bise, les cuisines brûlaient des chaises pour un instant de chaleur. L'hiver était un maître, et un maître patient. Pourtant, la vie glissait des grains de sable dans ses rouages. Saint-Valentin mettait de la tiédeur au cœur de février, tirage au sort d'amoureux, billets naïfs, petite douceur. Le carême remettait gravité et mesure, mais l'on se disait que le plus noir est passé. Les perce-neige perçaient la croûte, crocus dressaient leurs lampes. Alors revenaient dans les grandes salles les caroles et les tables chargées. Chez les plus modestes, un plat chaud et un rire suffisaient. On pousse la fenêtre, air froid, mais pas hostile. Les maisons se rouvrent, les voix se répondent. Les hommes emmènent les bœufs, les mères, les enfants, tout le monde, l'espérance. De notre présent chauffé et éclairé, l'on mesure mal ce que coûtaient ces mois. Et pourtant, le legs de ces hivers est là. L'entêtement à vivre, le réflexe du voisinage, la fête comme digue, la prière comme souffle,
le travail comme cap. La petite ère glaciaire a courbé des dos, mais redressé des âmes. Les famines ont enseigné l'économie, la charité et le partage têtu. On se plaît à imaginer les remerciements murmurés autour d'un bouillon, les chansons qui aidaient les aiguilles à piquer, les histoires d'Arthur qui faisaient, l'espace d'une soirée, fondre la neige des pensées. Le soleil rase l'horizon, ses rayons maigres ne réchauffant presque rien. Les champs givrés crissent sous les pas, le vent porte les premiers flocons. L'hiver arrive et, pour ce monde-là, il ne signifie qu'une chose, la dureté. Le froid s'insinue d'abord doucement, puis s'installe pour des mois. Bientôt, tout se couvre de blanc, rivières et étangs se figent en plaques d'un vert luisant. Avant le chauffage central et les maisons bien isolées, la chaleur était un rêve lointain. Sauf pour les plus riches. Et pourtant, cela n'a pas toujours été si implacable. Le rythme des saisons avait autrefois quelque chose de plus régulier, la neige était accueillie avec résignation plutôt qu'avec effroi. Puis le climat changea. Débuta ce qu'on nommera la petite ère glaciaire, du Xi au VI siècle, des hivers plus rudes et des températures en berne. Les causes restent discutées, mais les effets furent palpables. Récoltes ratées, bétail décimé, vent plus âpre. En 1709, la grande gelée glaça fleuves et lacs. À Londres, la Tamise devint une route de glace, avec échoppes et feux allumés dessus. Spectacle irréel, payé d'un lourd tribut humain. Pourtant, au cœur de cette rigueur, certains trouvèrent une étrange fécondité. Un jeune Isaac Newton, renvoyé chez lui par la fermeture de Cambridge, méditera au coin du feu des idées qui fonderont le calcul et l'optique. Même dans la nuit la plus noire, l'esprit humain cherche sa lumière. Pour l'immense majorité, pourtant, l'hiver se subissait. Les riches avaient les nages épais, bois en quantité, garde-manger remplis. Les paysans et serfs, eux, vivaient autre chose. T'imagines-tu te lever dans une unique pièce enfumée, la buée à chaque souffle, quittant un matelas de paille en évitant de réveiller les autres, serré pour grappiller un peu de chaleur? Le froid s'insinue par chaque fissure, engourdit doigts et orteils jusqu'à la douleur. Au petit matin, si la chance sourit, c'est un bol de bouillie ou du pain rassis. Les réserves s'amenuisent et l'on sait que les mois à venir seront plus maigres encore. Les bêtes souffrent aussi, pelage perlé de givre, allaitement en nuée blanche. On sort, on coupe, on ramasse. Le bois, c'est la nuit gagnée ou perdue. Tu penses aux enfants, aux joues creusées par le froid et la faim, et tu continues. C'était cela, l'hiver médiéval, lutter, chaque heure, contre les éléments. Et pourtant, même là, subsistaient des interstices de joie. Le monde médiéval vibrait au rythme de la nature. Les saisons, au-delà du climat, cadencées par rites et fêtes. Au cœur de l'hiver, des points de lumière. La Saint-Étienne, le 26 décembre, renversait pour un jour la hiérarchie. Un paysan devenait seigneur de l'inversion, président bombance, boisson et joyeux débordement. Rare permission d'excès dans une existence austère. Plus durable encore était le simple fait de se rassembler. Dans un village serré sous la neige, la fumée des toits signe la vie. À l'intérieur, on se masse autour de l'âtre, on raconte, on partage les miettes. Cette solidarité n'était pas un luxe, elle décidait parfois de la vie ou de la mort. On allait voir les voisins, du bois sous le bras, une marmite de ragoût. À la lueur vacillante, des visages fatigués mais décidés. Ils avaient traversé d'autres hivers, ils traverseraient celui-ci. Et l'on scrutait les signes du retour, jour un peu plus long, terre qui s'assouplit. Quand venait enfin le dégel, la joie était presque sacrée. Le lundi du labour, premier lundi après l'épiphanie, marquait symboliquement la reprise des champs. On sortait les charrues, on les bénissait. Premier sillon, premier soupir de soulagement. Même les puissants grelottaient. Dans des châteaux pierreux et pleins de courants d'air, l'intendance d'hiver relevait de l'exploit. Amonceler le bois, saler viande et légumes, colmater sans cesse. Et parfois, cela ne suffisait pas. Des chroniqueurs racontent qu'Élisabeth de Hongrie aurait été retrouvée gelée dans son lit un matin de janvier 1326. Le palais censé la protéger en devint funeste. L'hiver plane, impartial. Pourtant, au milieu de la grisaille, la Saint-Étienne rallumait l'espoir. Misrules, farces, festins imposés aux nantis pour nourrir tous, soupapes nécessaires à l'ordre féodal. En 1377, dit-on, 2 familles voisines, déjà à bout de vivre, unirent leurs derniers restes pour un repas partagé ce jour-là. Ce geste, minuscule et immense, leur donna la force de tenir jusqu'au printemps. Car, en hiver, un fagot donné à une veuve transie, un bol offert à un voyageur gelé pesait lourd dans la balance. Cette fraternité, ciment de survie, défiait la dureté du temps. Mais la flamme de la Saint-Étienne s'éteignait vite. Revenait janvier, février, mars, interminable. Les ventres criaient, les bras se lassaient, la neige s'incrustait jusque dans les maisons les mieux chauffées. Et pourtant, année après année, ils tenaient. Quelle délivrance à la moindre défaite de l'hiver, air qui s'adoucit,
jour qui gagne, glaçons qui pleurent au soleil. Plough Monday sonnait l'amorce de l'an agricole. Premier lundi après l'épiphanie, on attelait, on entamait la terre encore froide, mais promise. Chaque motte retournait, une gifle au règne déclinant de l'hiver, un acte entêté de confiance. Nous, modernes, souplets des thermostats, peinons à mesurer la trempe exigée. Quand un vol retardé ou une averse nous exaspère, il vaudrait peut-être se souvenir de leur patience obstinée. Leur capacité à extraire des moments de fête d'un quotidien de privation frôle, à nos yeux, le surhumain. L'hiver haussait aussi les fièvres. Dans des intérieurs exigus et malsains, la maladie flambait. Le simple rhume devenait épreuve. La grippe, sans vaccin ni traitement, fauchait jeunes et vieux. 1557 fut terrible, un Paris meurtri de milliers de morts. La pneumonie frappait les corps affaiblis, noie les poumons d'eau, emporte parfois des familles entières. Les châteaux n'étaient pas épargnés. La promiscuité des cours favorisait aussi les contagions. Les enfants demeuraient les plus vulnérables. Nés l'hiver, ils affrontaient d'entrée le froid, la faim, l'insalubrité. À Londres, au XVI siècle, la moitié n'atteignait pas 5 ans. La misère obligeait à des signes poignants. Rubans noirs noués aux poignets des nourrissons agonisants, prêts à servir de lien pour la linceule. Si. L'hiver, on barricadait portes et cœurs, l'on priait pour tenir. Le bois était denrée chère, encadré par la loi, on brûlait même bouse séchée et paille. Les bêtes, serrées contre l'homme, ajoutaient leur souffle à la chaleur commune. La table d'hiver, c'était l'ennui salutaire. Pois secs, lard salé, pain grossier, un peu d'ail sauvage, d'ortie, de champignons, si le sort souriait. Certains hivers basculaient en désastre. 1315 à 1317, pluie battante et froid pourrirent les semailles, la famine ravagea le nord de l'Europe. Des textes racontent l'inimaginable. Chiens, chevaux, et pire encore, dans la panique de ventre vide. Parents étouffant leur enfant pour lui épargner l'agonie. Corps sans sépulture, trop nombreux. Si ce cataclysme demeure exceptionnel, les disettes locales guettaient chaque année. Le fil entre subsister et sombrer était mince. L'oisiveté n'était pas vertu. Longues soirées d'hiver occupées à coudre, filer, sculpter, lire à voix haute pour les rares qui possédaient des livres. On écoutait Arthur et ses chevaliers, des tourdes des réchauffaient les tavernes. L'ale, l'hydromel, le vin déliait les langues, parfois jusqu'à la rixe. L'église, très présente, orientait vers la prière, l'aumône, les œuvres, la charité, boussole en saison de manque. Et malgré tout, on guettait Saint-Valentin, flamèche de douceur au cœur de février. Tirage au sort d'amoureux, billets galants, fleurs et confiseries. Puis venait le carême, austère mais porteur de l'idée que le plus dur est derrière. Les perce-neige et crocus fendillaient la gelée, preuve fragile mais irrécusable. La roue des saisons, inlassable, sculptait toute chose, et aucune n'imprimait son empreinte plus fort que l'hiver. Tant de privations et d'épreuves, mais aussi d'endurance et de fortitude tranquille. Forge de la foi, de la famille et du village. Les cartes postales de givre, de prés givrés et de champs allongés sous la neige masquent mal la réalité. Mais dans cette croix d'ombre et de manque se trempait un peuple d'une résistance remarquable. Les hivers médiévaux se bâtissaient sur des dos capables de supporter le pire et de garder, envers et contre tout, l'espérance du printemps. Côté table, l'hiver rimait avec tenir plus qu'avec bien manger. Pois, fèves, porc salé, pain grossier, quelques herbes sauvages si la chance voulait. Mais parfois le ciel se liguait. 1315 à 1317, pluie sans fin, semailles pourries, grande famine, au nord du continent. Des chroniques parlent de chiens, de chevaux, et d'horreurs impensables avalées par des ventres désespérés. On enterrait comme on pouvait, souvent pas du tout. Ailleurs, on jouait quand même au dé dans les tavernes, on chantait, on lisait à voix haute pour ceux qui savaient. L'église prêchait l'aumône, nourrir l'affamé, vêtir le nu, héberger le sans-abri. En plein manque, la charité gardait la société debout. À ces duretés s'ajoutaient incendies et routes mortelles. Ville de bois, ruelles serrées, une braise, un vent d'hiver, et tout flambait. En 1212, Londres brûla tandis que l'eau gelait dans les conduites. Des milliers périrent. Voyager relevait de l'audace. Bourbier, blizzard, nuit sans repère. On se perdait à 2 pas du chemin. Reines enceintes pleuraient de fatigue, cortèges errants dans l'obscurité. Les bêtes souffraient aussi, côtes saillantes, sabots fendus, souffle en panache. Pourtant, au cœur du froid, restait Saint-Étienne, ses farces et son seigneur de l'inversion. Un monde renversé pour un jour, où l'on riait ensemble et où les riches devaient nourrir tout le monde. La solidarité n'était pas un mot, mais un geste répété. On raconte la veuve Agnès, seule, transie, sans feu, un jeune du village frappe, apporte du bois, des pois secs, un talon de porc salé collecté chez les voisins. Il rallume l'âtre, et la chaleur revient aux doigts d'Agnès. Au château,
Dame Marguerite, épouse d'un comte, vide ses garde-manger pour le peuple, vend même quelques bijoux pour acheter des vivres. Au monastère, frère Guillaume soigne, lave, bande, prie, malgré l'odeur et la peur. L'hiver égalisait tout, il gelait les humbles et inquiétait les rois. Henri VI, dit-on, sombra un hiver de 1433 dans une mélancolie glacée que ni gingembre ni cannelle ne réchauffait. Une manière de nommer ce que nous dirions dépression saisonnière. Les famines écrasaient les consciences. Le prix du pain flambait, on arrachait racines et écorces. Une chronique de l'abbaye Sainte-Marie rapporte l'histoire d'une voleuse de pain, enceinte, pendue pour l'exemple. L'enfant naquit au bout de la corde et mourut à terre, que personne n'osa toucher. Le pire n'est pas constant, mais il guette chaque hiver trop long. Puis vint la peste noire au XIe siècle. 30 à 60% d'Européens emportés. À Pistoia, un homme écrit à son frère, boutique close, rue vide, plainte derrière les portes, fosse commune qui empeste. Les mal nourris, entassés l'hiver, n'opposaient plus de résistance. On bannissait les malades dans la neige, on jetait la terre gelée trop vite, des cicatrices profondes pour des siècles. Les tempêtes et les eaux savaient frapper. Le 11 novembre 1099, une mer monstrueuse déferla sur l'Angleterre et noya des bourgs entiers, note la chronique anglo-saxonne. En 1219, la mer recouvrit les Pays-Bas et tua des dizaines de milliers de personnes. On évoque aussi Jean sans Terre perdant joyaux et sceptres dans les vases du Wash, pris par la marée d'hiver. Autre fléau, le feu en saison froide. En 1132, un brasier parti du pont de Londres emporta églises et maisons. Le vent projetait des chevrons enflammés comme des traits. Dans ces villes poudrières, on n'éteignait guère, on priait pour que le vent tourne. Et malgré tout, la pire ennemie restait la morsure nue du froid. Il s'insinuait partout, dans les pierres, dans les os, dans l'âme. Des moines écrivaient l'aigreur de l'air, la nuit interminable, le souffle qui pique comme une lame. Les doigts noircissaient de gelures, les articulations pleuraient, la poitrine se serrait. On avançait au ralenti, comme dans l'eau lourde. On comptait la vie en hiver traversé. Et pourtant, même là, des mots ranimaient, tout passe et la paix revient. Chante Pierre Plowman, l'espérance triomphe. Alors on resserrait la ceinture d'un cran quand le grain manquait, on tirait la couverture d'un doigt quand le feu s'éteignait. On se racontait à voix basse des jours meilleurs jusqu'à s'endormir. L'espérance, parfois, c'était l'ange que l'on croyait entendre dans le vent. Puis les signes revenaient. Une goutte perd la lycicle, un jour gagne 2 doigts, la terre cède sous la botte. Le premier lundi après l'épiphanie, Plough Monday, on bénissait la charrue, on la portait en cortège, visage noirci de suie, pour la chance, on quêtait quelques deniers, un pot d'ale, de quoi semer. Dans les champs, une grand-mère guidait des petites mains, le pois se plante ainsi, disait-elle, comme on le lui avait appris. Un ver se tortilla, éclat de rire, et la vie reprit sa place. Les animaux sortaient à l'herbe neuve, les sillons noircis promettaient des blés. Le printemps n'était pas une saison, c'était un acquittement. On respirait plus large, les traits se détendaient, la joie revenait aux lèvres. Reste que l'hiver n'abandonnait jamais tout à fait la scène. Il avait encore ses chevauchés, bataille prise dans la bourrasque, armée piégée dans les cols enneigés. Une chronique galloise célèbre le coup d'éclat d'Owain Glyndwr, attirant des Anglais cuirassés dans un blizzard de montagne. L'armure alourdie, la ligne casse, le froid finit le travail que l'épée avait commencé. Même les rois ne commandaient pas aux saisons. Les reines gelaient dans des salles de pierre au foyer béant. Les dames se plaignaient de soie inutile contre la bise, les cuisines brûlaient des chaises pour un instant de chaleur. L'hiver était un maître, et un maître patient. Pourtant, la vie glissait des grains de sable dans ses rouages. Saint-Valentin mettait de la tiédeur au cœur de février, tirage au sort d'amoureux, billet naïf, petite douceur. Le carême remettait gravité et mesure, mais l'on se disait que le plus noir est passé. Les perce-neige perçaient la croûte, crocus dressaient leurs lampes. Alors revenaient dans les grandes salles les caroles et les tables chargées. Chez les plus modestes, un plat chaud et un rire suffisaient. On pousse la fenêtre, air froid, mais pas hostile. Les maisons se rouvrent, les voix se répondent. Les hommes emmènent les bœufs, les mères, les enfants, tout le monde, l'espérance. De notre présent chauffé et éclairé, l'on mesure mal ce que coûtaient ces mois. Et pourtant, le legs de ces hivers est là. L'entêtement à vivre, le réflexe du voisinage, la fête comme digue, la prière comme souffle, le travail comme cap. La petite ère glaciaire a courbé des dos, mais redressé des âmes. Les famines ont enseigné l'économie, la charité et le partage têtu. On se plaît à imaginer les remerciements murmurés autour d'un bouillon, les chansons qui aidaient les aiguilles à piquer, les histoires d'Arthur qui faisaient, l'espace d'une soirée, fondre la neige des pensées. La chaleur était un rêve lointain, sauf pour les plus riches. Et pourtant, cela n'a pas toujours été si implacable.
Le rythme des saisons avait autrefois quelque chose de plus régulier, la neige était accueillie avec résignation plutôt qu'avec effroi. Puis le climat changea. Débuta ce qu'on nommera la petite ère glaciaire, du Xive au VI siècle, des hivers plus rudes et des températures en berne. Les causes restent discutées, mais les effets furent palpables. Récoltes ratées, bétail décimé, vent plus âpre. En 1709, la Grande Gelée glaça fleuves et lacs. À Londres, la Tamise devint une route de glace, avec échoppes et feux allumés dessus. Spectacle irréel, payé d'un lourd tribut humain. Pourtant, au cœur de cette rigueur, certains trouvèrent une étrange fécondité. Un jeune Isaac Newton, renvoyé chez lui par la fermeture de Cambridge, méditera au coin du feu des idées qui fonderont le calcul et l'optique. Même dans la nuit la plus noire, l'esprit humain cherche sa lumière. Pour l'immense majorité, pourtant, l'hiver se subissait. Les riches avaient les nages épais, bois en quantité, garde-manger remplis. Les paysans et serfs, eux, vivaient autre chose. T'imagines-tu te lever dans une unique pièce enfumée, la buée à chaque souffle, quittant un matelas de paille en évitant de réveiller les autres, serré pour grappiller un peu de chaleur? Le froid s'insinue par chaque fissure, engourdit doigts et orteils jusqu'à la douleur. Au petit matin, si la chance sourit, c'est un bol de bouillie ou du pain rassis. Les réserves s'amenuisent et l'on sait que les mois à venir seront plus maigres encore. Les bêtes souffrent aussi, pelage perlé de givre, allaitement en nuée blanche. On sort, on coupe, on ramasse. Le bois, c'est la nuit gagnée ou perdue. Tu penses aux enfants, aux joues creusées par le froid et la faim, et tu continues. C'était cela, l'hiver médiéval, lutter, chaque heure, contre les éléments. Et pourtant, même là, subsistaient des interstices de joie. Le monde médiéval vibrait au rythme de la nature. Les saisons, au-delà du climat, cadencées par rites et fêtes. Au cœur de l'hiver, des points de lumière. La Saint-Étienne, le 26 décembre, renversait pour un jour la hiérarchie. Un paysan devenait seigneur de l'inversion, président bombance, boisson et joyeux débordements. Rare permission d'excès dans une existence austère. Plus durable encore était le simple fait de se rassembler. Dans un village serré sous la neige, la fumée des toits signe la vie. À l'intérieur, on se masse autour de l'âtre, on raconte, on partage les miettes. Cette solidarité n'était pas un luxe, elle décidait parfois de la vie ou de la mort. On allait voir les voisins, du bois sous le bras, une marmite de ragoût. À la lueur vacillante, des visages fatigués mais décidés. Ils avaient traversé d'autres hivers, ils traverseraient celui-ci. Et l'on scrutait les signes du retour, jour un peu plus long, terre qui s'assouplit. Quand venait enfin le dégel, la joie était presque sacrée. Le lundi du labour, premier lundi après l'épiphanie, marquait symboliquement la reprise des champs. On sortait les charrues, on les bénissait. Premier sillon, premier soupir de soulagement. Même les puissants grelottaient. Dans des châteaux pierreux et pleins de courants d'air, l'intendance d'hiver relevait de l'exploit. Amonceler le bois, saler viande et légumes, colmater sans cesse. Et parfois, cela ne suffisait pas. Des chroniqueurs racontent qu'Élisabeth de Hongrie aurait été retrouvée gelée dans son lit un matin de janvier 1326. Le palais censé la protéger en devint funeste. L'hiver plane, impartial. Pourtant, au milieu de la grisaille, la Saint-Étienne rallumait l'espoir. Misrules, farces, festins imposés aux nantis pour nourrir tous, soupapes nécessaires à l'ordre féodal. En 1377, dit-on, deux familles voisines, déjà à bout de vivre, unirent leurs derniers restes pour un repas partagé ce jour-là. Ce geste, minuscule et immense, leur donna la force de tenir jusqu'au printemps. Car, en hiver, un fagot donné à une veuve transie, un bol offert à un voyageur gelé pesait lourd dans la balance. Cette fraternité, ciment de survie, défiait la dureté du temps. Mais la flamme de la Saint-Étienne s'éteignait vite. Revenait janvier, février, mars, interminable. Les ventres criaient, les bras se lassaient, la neige s'incrustait jusque dans les maisons les mieux chauffées. Et pourtant, année après année, ils tenaient. Quelle délivrance à la moindre défaite de l'hiver, air qui s'adoucit, jour qui gagne, glaçons qui pleurent au soleil. Plough Monday sonnait l'amorce de l'an agricole. Premier lundi après l'épiphanie, on attelait, on entamait la terre encore froide, mais promise. Chaque motte retournait, une gifle au règne déclinant de l'hiver, un acte entêté de confiance. Nous, modernes, souplets des thermostats, peinons à mesurer la trempe exigée. Quand un vol retardé ou une averse nous exaspère, il vaudrait peut-être se souvenir de leur patience obstinée. Leur capacité à extraire des moments de fête d'un quotidien de privation frôle, à nos yeux, le surhumain. L'hiver haussait aussi les fièvres. Dans des intérieurs exigus et malsains, la maladie flambait. Le simple rhume devenait épreuve. La grippe, sans vaccin ni traitement, fauchait jeunes et vieux. 1557 fut terrible, un Paris meurtri de milliers de morts. La pneumonie frappait les corps affaiblis, noie les poumons d'eau,
emportent parfois des familles entières. Les châteaux n'étaient pas épargnés. La promiscuité des cours favorisait aussi les contagions. Les enfants demeuraient les plus vulnérables. Né l'hiver, ils affrontaient d'entrée le froid, la faim, l'insalubrité. À Londres, au XVI siècle, la moitié n'atteignait pas 5 ans. La misère obligeait à des signes poignants. Ruban noir noué au poignet des nourrissons agonisants, prêts à servir de lien pour la linceul. Si. L'hiver, on barricadait portes et cœurs, l'on priait pour tenir. Le bois était denrée chère, encadré par la loi, on brûlait même bouse séchée et paille. Les bêtes, serrées contre l'homme, ajoutaient leur souffle à la chaleur commune. La table d'hiver, c'était l'ennui salutaire. Pois secs, lard salé, pain grossier, un peu d'ail sauvage, d'ortie, de champignons, si le sort souriait. Certains hivers basculaient en désastre. 1315 à 1317, pluie battante et froid pourrirent les semailles, la famine ravagea le nord de l'Europe. Des textes racontent l'inimaginable. Chiens, chevaux, et pire encore, dans la panique de ventre vide. Parents étouffant leur enfant pour lui épargner l'agonie. Corps sans sépulture, trop nombreux. Si ce cataclysme demeure exceptionnel, les disettes locales guettaient chaque année. Le fil entre subsister et sombrer était mince. L'oisiveté n'était pas vertu. Longue soirée d'hiver occupée à coudre, filer, sculpter, lire à voix haute pour les rares qui possédaient des livres. On écoutait Arthur et ses chevaliers, des tours de réchauffaient les tavernes. L'aile, l'hydromel, le vin déliait les langues, parfois jusqu'à la rixe. L'église, très présente, orientait vers la prière, l'aumône, les œuvres, la charité, boussole en saison de manque. Et malgré tout, on guettait Saint-Valentin, flamèche de douceur au cœur de février, tirage au sort d'amoureux, billets galants, fleurs et confiseries. Puis venait le carême, austère mais porteur de l'idée que le plus dur est derrière. Les personnages et crocus fendillaient la gelée, preuve fragile mais irrécusable. La roue des saisons, inlassable, sculptait toute chose, et aucune n'imprimait son empreinte plus fort que l'hiver. Tant de privations et d'épreuves, mais aussi d'endurance et de fortitude tranquille. Forge de la foi, de la famille et du village. Les cartes postales de givre, de prés givrés et de champs allongés sous la neige masquent mal la réalité. Mais dans cette croix d'ombre et de manque se trempait un peuple d'une résistance remarquable. Les hivers médiévaux se bâtissaient sur des dos capables de supporter le pire et de garder, envers et contre tout, l'espérance du printemps. Côté table, l'hiver rimait avec tenir plus qu'avec bien manger. Pois, fèves, porc salé, pain grossier, quelques herbes sauvages si la chance voulait. Mais parfois le ciel se liguait. 1315 à 1317, pluie sans fin, semailles pourries, grande famine, au nord du continent. Des chroniques parlent de chiens, de chevaux, et d'horreurs impensables avalées par des ventres désespérés. On enterrait comme on pouvait, souvent pas du tout. Ailleurs, on jouait quand même au dé dans les tavernes, on chantait, on lisait à voix haute pour ceux qui savaient. L'église prêchait l'aumône, nourrir l'affamé, vêtir le nu, héberger le sans-abri. En plein manque, la charité gardait la société debout. À ces duretés s'ajoutaient incendies et routes mortelles. Villes de bois, ruelles serrées, une braise, un vent d'hiver, et tout flambait. En 1212, Londres brûla tandis que l'eau gelait dans les conduites. Des milliers périrent. Voyager relevait de l'audace. Bourbier, blizzard, nuit sans repère. On se perdait à 2 pas du chemin. Reines enceintes pleuraient de fatigue, cortèges errants dans l'obscurité. Les bêtes souffraient aussi, côtes saillantes, sabots fendus, souffle en panache. Pourtant, au cœur du froid, restait Saint-Étienne, ses farces et son seigneur de l'inversion, un monde renversé pour un jour, où l'on riait ensemble et où les riches devaient nourrir tout le monde. La solidarité n'était pas un mot, mais un geste répété. On raconte la veuve Agnès, seule, transie, sans feu, un jeune du village frappe, apporte du bois, des pois secs, un talon de porc salé collecté chez les voisins. Il rallume l'âtre, et la chaleur revient aux doigts d'Agnès. Au château, Dame Marguerite, épouse d'un comte, vide ses garde-manger pour le peuple, vend même quelques bijoux pour acheter des vivres. Au monastère, frère Guillaume soigne, lave, bande, prie, malgré l'odeur et la peur. L'hiver égalisait tout, il gelait les humbles et inquiétait les rois. Henri VI, dit-on, sombra un hiver de 1433 dans une mélancolie glacée que ni gingembre ni cannelle ne réchauffait. Une manière de nommer ce que nous dirions dépression saisonnière. Les famines écrasaient les consciences. Le prix du pain flambait, on arrachait racines et écorces. Une chronique de l'abbaye Sainte-Marie rapporte l'histoire d'une voleuse de pain, enceinte, pendue pour l'exemple, l'enfant naquit au bout de la corde et mourut à terre, que personne n'osa toucher. Le pire n'est pas constant, mais il guette chaque hiver trop long. Puis vint la peste noire au XVe siècle, 30 à 60% d'Européens emportés. À Pistoia,
Un homme écrit à son frère. Boutique close, rue vide, plainte derrière les portes, fosse commune qui empeste. Les mal nourris, entassés l'hiver, n'opposaient plus de résistance. On bannissait les malades dans la neige, on jetait la terre gelée trop vite, des cicatrices profondes pour des siècles. Les tempêtes et les eaux savaient frapper. Le 11 novembre 1099, une mer monstrueuse déferla sur l'Angleterre et noya des bourgs entiers, note la chronique anglo-saxonne. En 1219, la mer recouvrit les Pays-Bas et tua des dizaines de milliers de personnes. On évoque aussi Jean sans terre perdant joyaux et sceptres dans les vases du Wash, pris par la marée d'hiver. Autre fléau, le feu en saison froide. En 1132, un brasier parti du pont de Londres emporta églises et maisons. Le vent projetait des chevrons enflammés comme des traits. Dans ces villes poudrières, on n'éteignait guère, on priait pour que le vent tourne. Et malgré tout, la pire ennemie restait la morsure nue du froid. Il s'insinuait partout, dans les pierres, dans les os, dans l'âme. Des moines écrivaient l'aigreur de l'air, la nuit interminable, le souffle qui pique comme une lame. Les doigts noircissaient de gelures, les articulations pleuraient, la poitrine se serrait. On avançait au ralenti, comme dans l'eau lourde. On comptait la vie en hiver traversé. Et pourtant, même là, des mots ranimaient, tout passe et la paix revient. Chante Pierre Plowman, l'espérance triomphe. Alors on resserrait la ceinture d'un cran quand le grain manquait, on tirait la couverture d'un doigt quand le feu s'éteignait. On se racontait à voix basse des jours meilleurs jusqu'à s'endormir. L'espérance, parfois, c'était l'ange que l'on croyait entendre dans le vent. Puis les signes revenaient. Une goutte perd la lycicle, un jour gagne 2 doigts, la terre cède sous la botte. Le premier lundi après l'épiphanie, Plough Monday, on bénissait la charrue, on la portait en cortège, visage noirci de suie pour la chance, on quêtait quelques deniers, un pot d'ale, de quoi semer. Dans les champs, une grand-mère guidait des petites mains, le pois se plante ainsi, disait-elle, comme on le lui avait appris. Un ver se tortilla, éclat de rire, et la vie reprit sa place. Les animaux sortaient à l'herbe neuve, les sillons noircis promettaient des blés. Le printemps n'était pas une saison, c'était un acquittement. On respirait plus large, les traits se détendaient, la joie revenait aux lèvres. Reste que l'hiver n'abandonnait jamais tout à fait la scène. Il avait encore ses chevauchés, bataille prise dans la bourrasque, armée piégée dans les cols enneigés. Une chronique galloise célèbre le coup d'éclat d'Owain Glyndwr, attirant des Anglais cuirassés dans un blizzard de montagne. L'armure alourdie, la ligne casse, le froid finit le travail que l'épée avait commencé. Même les rois ne commandaient pas aux saisons. Les reines gelaient dans des salles de pierre au foyer béant. Les dames se plaignaient de soie inutile contre la bise, les cuisines brûlaient des chaises pour un instant de chaleur. L'hiver était un maître, et un maître patient. Pourtant, la vie glissait des grains de sable dans ses rouages. Saint-Valentin mettait de la tiédeur au cœur de février. Tirage au sort d'amoureux, billets naïfs, petite douceur. Le carême remettait gravité et mesure, mais l'on se disait que le plus noir est passé. Les perce-neige perçaient la croûte, crocus dressaient leurs lampes. Alors revenaient dans les grandes salles les caroles et les tables chargées. Chez les plus modestes, un plat chaud et un rire suffisaient. On pousse la fenêtre, air froid, mais pas hostile. Les maisons se rouvrent, les voix se répondent. Les hommes emmènent les bœufs, les mères, les enfants, tout le monde, l'espérance. De notre présent chauffé et éclairé, l'on mesure mal ce que coûtaient ces mois. Et pourtant, le legs de ces hivers est là. L'entêtement à vivre, le réflexe du voisinage, la fête comme digue, la prière comme souffle, le travail comme cap. La petite ère glaciaire a courbé des dos, mais redressé des âmes. Les famines ont enseigné l'économie, la charité et le partage têtu. On se plaît à imaginer les remerciements murmurés autour d'un bouillon, les chansons qui aidaient les aiguilles à piquer, les histoires d'Arthur qui faisaient, l'espace d'une soirée, fondre la neige des pensées. Débuta ce qu'on nommera la petite ère glaciaire, du Xiv au Xix siècle, des hivers plus rudes et des températures en berne. Les causes restent discutées, mais les effets furent palpables. Récoltes ratées, bétail décimé, vent plus âpre. En 1709, la grande gelée glaça fleuves et lacs. À Londres, la Tamise devint une route de glace, avec échoppes et feux allumés dessus. Spectacle irréel, payé d'un lourd tribut humain. Pourtant, au cœur de cette rigueur, certains trouvèrent une étrange fécondité. Un jeune Isaac Newton, renvoyé chez lui par la fermeture de Cambridge, méditera au coin du feu des idées qui fonderont le calcul et l'optique. Même dans la nuit la plus noire, l'esprit humain cherche sa lumière. Pour l'immense majorité, pourtant, l'hiver se subissait. Les riches avaient les nages épais, bois en quantité, garde-manger remplis. Les paysans et serfs, eux, vivaient autre chose.
T'imagines-tu te lever dans une unique pièce enfumée, la buée à chaque souffle, quittant un matelas de paille en évitant de réveiller les autres, serré pour grappiller un peu de chaleur? Le froid s'insinue par chaque fissure, engourdit doigts et orteils jusqu'à la douleur. Au petit matin, si la chance sourit, c'est un bol de bouillie ou du pain rassis. Les réserves s'amenuisent et l'on sait que les mois à venir seront plus maigres encore. Les bêtes souffrent aussi, pelage perlé de givre, allaitement en nuée blanche. On sort, on coupe, on ramasse. Le bois, c'est la nuit gagnée ou perdue. Tu penses aux enfants, aux joues creusées par le froid et la faim, et tu continues. C'était cela, l'hiver médiéval, lutter, chaque heure, contre les éléments. Et pourtant, même là, subsistaient des interstices de joie. Le monde médiéval vibrait au rythme de la nature. Les saisons, au-delà du climat, cadencées par rites et fêtes. Au cœur de l'hiver, des points de lumière. La Saint-Étienne, le 26 décembre, renversait pour un jour la hiérarchie. Un paysan devenait seigneur de l'inversion, président bombance, boisson et joyeux débordement. Rare permission d'excès dans une existence austère. Plus durable encore était le simple fait de se rassembler. Dans un village serré sous la neige, la fumée des toits signe la vie. À l'intérieur, on se masse autour de l'âtre, on raconte, on partage les miettes. Cette solidarité n'était pas un luxe, elle décidait parfois de la vie ou de la mort. On allait voir les voisins, du bois sous le bras, une marmite de ragoût. À la lueur vacillante, des visages fatigués mais décidés. Ils avaient traversé d'autres hivers, ils traverseraient celui-ci. Et l'on scrutait les signes du retour, jour un peu plus long, terre qui s'assouplit. Quand venait enfin le dégel, la joie était presque sacrée. Le lundi du labour, premier lundi après l'épiphanie, marquait symboliquement la reprise des champs. On sortait les charrues, on les bénissait. Premier sillon, premier soupir de soulagement. Même les puissants grelottaient. Dans des châteaux pierreux et pleins de courants d'air, l'intendance d'hiver relevait de l'exploit. Amonceler le bois, saler viande et légumes, colmater sans cesse. Et parfois, cela ne suffisait pas. Des chroniqueurs racontent qu'Élisabeth de Hongrie aurait été retrouvée gelée dans son lit un matin de janvier 1326. Le palais censé la protéger en devint funeste. L'hiver plane, impartial. Pourtant, au milieu de la grisaille, la Saint-Étienne rallumait l'espoir. Misrules, farces, festins imposés aux nantis pour nourrir tous, soupapes nécessaires à l'ordre féodal. En 1377, dit-on, 2 familles voisines, déjà à bout de vivre, unirent leurs derniers restes pour un repas partagé ce jour-là. Ce geste, minuscule et immense, leur donna la force de tenir jusqu'au printemps. Car, en hiver, un fagot donné à une veuve transie, un bol offert à un voyageur gelé pesait lourd dans la balance. Cette fraternité, ciment de survie, défiait la dureté du temps. Mais la flamme de la Saint-Étienne s'éteignait vite. Revenait janvier, février, mars, interminable. Les ventres criaient, les bras se lassaient, la neige s'incrustait jusque dans les maisons les mieux chauffées. Et pourtant, année après année, ils tenaient. Quelle délivrance à la moindre défaite de l'hiver, air qui s'adoucit, jour qui gagne, glaçons qui pleurent au soleil. Plough Monday sonnait l'amorce de l'an agricole. Premier lundi après l'épiphanie, on attelait, on entamait la terre encore froide, mais promise. Chaque motte retournait, une gifle au règne déclinant de l'hiver, un acte entêté de confiance. Nous, modernes, souplets des thermostats, peinons à mesurer la trempe exigée. Quand un vol retardé ou une averse nous exaspère, il vaudrait peut-être se souvenir de leur patience obstinée. Leur capacité à extraire des moments de fête d'un quotidien de privation frôle, à nos yeux, le surhumain. L'hiver haussait aussi les fièvres. Dans des intérieurs exigus et malsains, la maladie flambait. Le simple rhume devenait épreuve. La grippe, sans vaccin ni traitement, fauchait jeunes et vieux. 1557 fut terrible, un Paris meurtri de milliers de morts. La pneumonie frappait les corps affaiblis, noie les poumons d'eau, emporte parfois des familles entières. Les châteaux n'étaient pas épargnés. La promiscuité des cours favorisait aussi les contagions. Les enfants demeuraient les plus vulnérables. Nés l'hiver, ils affrontaient d'entrée le froid, la faim, l'insalubrité. À Londres, au XVIe siècle, la moitié n'atteignait pas 5 ans. La misère obligeait à des signes poignants. Ruban noir noué au poignet des nourrissons agonisants, prêts à servir de lien pour la linceule. Si. L'hiver, on barricadait portes et cœurs, l'on priait pour tenir. Le bois était denrée chère, encadré par la loi, on brûlait même bousses séchées et paille. Les bêtes, serrées contre l'homme, ajoutaient leur souffle à la chaleur commune. La table d'hiver, c'était l'ennui salutaire. Pois secs, lard salé, pain grossier, un peu d'ail sauvage, d'ortie, de champignons, si le sort souriait. Certains hivers basculaient en désastre. 1315 à 1317, pluie battante et froid pourrirent les semailles, la famine ravagea le nord de l'Europe.
Des textes racontent l'inimaginable. Chiens, chevaux, et pire encore, dans la panique de ventre vide. Parents étouffant leur enfant pour lui épargner l'agonie. Corps sans sépulture, trop nombreux. Si ce cataclysme demeure exceptionnel, les disettes locales guettaient chaque année. Le fil entre subsister et sombrer était mince. L'oisiveté n'était pas vertu. Longues soirées d'hiver occupées à coudre, filer, sculpter, lire à voix haute pour les rares qui possédaient des livres. On écoutait Arthur et ses chevaliers, des tourdes des réchauffaient les tavernes. L'aile, l'hydromel, le vin déliait les langues, parfois jusqu'à la rixe. L'église, très présente, orientait vers la prière, l'aumône, les œuvres, la charité, boussole en saison de manque. Et malgré tout, on guettait Saint-Valentin, flamèche de douceur au cœur de février. Tirage au sort d'amoureux, billets galants, fleurs et confiseries. Puis venait le carême, austère mais porteur de l'idée que le plus dur est derrière. Les perce-neige et crocus fendillaient la gelée, preuve fragile mais irrécusable. La roue des saisons, inlassable, sculptait toute chose, et aucune n'imprimait son empreinte plus fort que l'hiver. Tant de privations et d'épreuves, mais aussi d'endurance et de fortitude tranquille. Forge de la foi, de la famille et du village. Les cartes postales de givre, de prés givrés et de champs allongés sous la neige masquent mal la réalité. Mais dans cette croix d'ombre et de manque se trempait un peuple d'une résistance remarquable. Les hivers médiévaux se bâtissaient sur des dos capables de supporter le pire et de garder, envers et contre tout, l'espérance du printemps. Côté table, l'hiver rimait avec tenir plus qu'avec bien manger. Pois, fèves, porc salé, pain grossier, quelques herbes sauvages si la chance voulait. Mais parfois le ciel se liguait, 1315 à 1317, pluie sans fin, semailles pourries, grande famine, au nord du continent. Des chroniques parlent de chiens, de chevaux, et d'horreurs impensables avalées par des ventres désespérés. On enterrait comme on pouvait, souvent pas du tout. Ailleurs, on jouait quand même au dé dans les tavernes, on chantait, on lisait à voix haute pour ceux qui savaient. L'église prêchait l'aumône, nourrir l'affamé, vêtir le nu, héberger le sans-abri. En plein manque, la charité gardait la société debout. À ces duretés s'ajoutaient incendies et routes mortelles. Ville de bois, ruelles serrées, une braise, un vent d'hiver, et tout flambait. En 1212, Londres brûla tandis que l'eau gelait dans les conduites. Des milliers périrent. Voyager relevait de l'audace. Bourbier, blizzard, nuit sans repère. On se perdait à 2 pas du chemin. Reines enceintes pleuraient de fatigue, cortèges errants dans l'obscurité. Les bêtes souffraient aussi, côtes saillantes, sabots fendus, souffle en panache. Pourtant, au cœur du froid, restait Saint-Étienne, ses farces et son seigneur de l'inversion. Un monde renversé pour un jour, où l'on riait ensemble et où les riches devaient nourrir tout le monde. La solidarité n'était pas un mot, mais un geste répété. On raconte la veuve Agnès, seule, transie, sans feu, un jeune du village frappe, apporte du bois, des pois secs, un talon de porc salé collecté chez les voisins. Il rallume l'âtre, et la chaleur revient aux doigts d'Agnès. Au château, Dame Marguerite, épouse d'un comte, vide ses garde-manger pour le peuple, vend même quelques bijoux pour acheter des vivres. Au monastère, frère Guillaume soigne, lave, bande, prie, malgré l'odeur et la peur. L'hiver égalisait tout, il gelait les humbles et inquiétait les rois. Henri VI, dit-on, sombra un hiver de 1433 dans une mélancolie glacée que ni gingembre ni cannelle ne réchauffait. Une manière de nommer ce que nous dirions dépression saisonnière. Les famines écrasaient les consciences. Le prix du pain flambait, on arrachait racines et écorces. Une chronique de l'abbaye Sainte-Marie rapporte l'histoire d'une voleuse de pain, enceinte, pendue pour l'exemple, l'enfant naquit au bout de la corde et mourut à terre, que personne n'osa toucher. Le pire n'est pas constant, mais il guette chaque hiver trop long. Puis vint la peste noire au XIe siècle, 30 à 60% d'Européens emportés. À Pistoia, un homme écrit à son frère, boutique close, rue vide, plainte derrière les portes, fosse commune qui empeste. Les mal nourris, entassés l'hiver, n'opposaient plus de résistance. On bannissait les malades dans la neige, on jetait la terre gelée trop vite, des cicatrices profondes pour des siècles. Les tempêtes et les eaux savaient frapper. Le 11 novembre 1099, une mer monstrueuse déferla sur l'Angleterre et noya des bourgs entiers, note la chronique anglo-saxonne. En 1219, la mer recouvrit les Pays-Bas et tua des dizaines de milliers de personnes. On évoque aussi Jean sans Terre perdant joyaux et sceptres dans les vases du Wash, pris par la marée d'hiver. Autre fléau, le feu en saison froide. En 1132, un brasier parti du pont de Londres emporta églises et maisons. Le vent projetait des chevrons enflammés comme des traits. Dans ces villes poudrières, on n'éteignait guère, on priait pour que le vent tourne. Et malgré tout, la pire ennemie restait la morsure nue du froid.
il s'insinuait partout, dans les pierres, dans les os, dans l'âme. Des moines écrivaient l'aigreur de l'air, la nuit interminable, le souffle qui pique comme une lame. Les doigts noircissaient de gelures, les articulations pleuraient, la poitrine se serrait, on avançait au ralenti, comme dans l'eau lourde. On comptait la vie en hiver traversé. Et pourtant, même là, des mots ranimaient, tout passe et la paix revient. Chante Pierre Plowman, l'espérance triomphe. Alors on resserrait la ceinture d'un cran quand le grain manquait, on tirait la couverture d'un doigt quand le feu s'éteignait. On se racontait à voix basse des jours meilleurs jusqu'à s'endormir. L'espérance, parfois, c'était l'ange que l'on croyait entendre dans le vent. Puis les signes revenaient. Une goutte perd la lycicle, un jour gagne 2 doigts, la terre cède sous la botte. Le premier lundi après l'épiphanie, Plough Monday, on bénissait la charrue, on la portait en cortège, visage noirci de suie pour la chance, on quêtait quelques deniers, un pot d'ale, de quoi semer. Dans les champs, une grand-mère guidait des petites mains, le pois se plante ainsi, disait-elle, comme on le lui avait appris. Un ver se tortilla, éclat de rire, et la vie reprit sa place. Les animaux sortaient à l'herbe neuve, les sillons noircis promettaient des blés. Le printemps n'était pas une saison, c'était un acquittement. On respirait plus large, les traits se détendaient, la joie revenait aux lèvres. Reste que l'hiver n'abandonnait jamais tout à fait la scène. Il avait encore ses chevauchés, bataille prise dans la bourrasque, armée piégée dans les cols enneigés. Une chronique galloise célèbre le coup d'éclat d'Owain Glyndwr, attirant des Anglais cuirassés dans un blizzard de montagne. L'armure alourdie, la ligne écasse, le froid finit le travail que l'épée avait commencé. Même les rois ne commandaient pas aux saisons. Les reines gelaient dans des salles de pierre au foyer béant. Les dames se plaignaient de soie inutile contre la bise, les cuisines brûlaient des chaises pour un instant de chaleur. L'hiver était un maître, et un maître patient. Pourtant, la vie glissait des grains de sable dans ses rouages. Saint-Valentin mettait de la tiédeur au cœur de février, tirage au sort d'amoureux, billet naïf, petite douceur. Le carême remettait gravité et mesure, mais l'on se disait que le plus noir est passé. Les perce-neige perçaient la croûte, crocus dressaient leurs lampes. Alors revenaient dans les grandes salles les caroles et les tables chargées. Chez les plus modestes, un plat chaud et un rire suffisaient. On pousse la fenêtre, air froid, mais pas hostile. Les maisons se rouvrent, les voix se répondent. Les hommes emmènent les bœufs, les mères, les enfants, tout le monde, l'espérance. De notre présent chauffé et éclairé, l'on mesure mal ce que coûtaient ces mois. Et pourtant, le legs de ces hivers est là. L'entêtement à vivre, le réflexe du voisinage, la fête comme digue, la prière comme souffle, le travail comme cap. La petite ère glaciaire a courbé des dos, mais redressé des âmes. Les famines ont enseigné l'économie, la charité et le partage têtu. On se plaît à imaginer les remerciements murmurés autour d'un bouillon, les chansons qui aidaient les aiguilles à piquer, les histoires d'Arthur qui faisaient, l'espace d'une soirée, fondre la neige des pensées. Pour l'immense majorité, pourtant, l'hiver se subissait. Les riches avaient les nages épais, bois en quantité, garde-manger remplis. Les paysans et serfs, eux, vivaient autre chose. T'imagines-tu te lever dans une unique pièce enfumée, la buée à chaque souffle, quittant un matelas de paille en évitant de réveiller les autres, serré pour grappiller un peu de chaleur? Le froid s'insinue par chaque fissure, engourdit doigts et orteils jusqu'à la douleur. Au petit matin, si la chance sourit, c'est un bol de bouillie ou du pain rassis. Les réserves s'amenuisent et l'on sait que les mois à venir seront plus maigres encore. Les bêtes souffrent aussi, pelage perlé de givre, allaitement en nuée blanche. On sort, on coupe, on ramasse. Le bois, c'est la nuit gagnée ou perdue. Tu penses aux enfants, aux joues creusées par le froid et la faim, et tu continues. C'était cela, l'hiver médiéval, lutter, chaque heure, contre les éléments. Et pourtant, même là, subsistaient des interstices de joie. Le monde médiéval vibrait au rythme de la nature. Les saisons, au-delà du climat, cadencées par rites et fêtes. Au cœur de l'hiver, des points de lumière. La Saint-Étienne, le 26 décembre, renversait pour un jour la hiérarchie. Un paysan devenait seigneur de l'inversion, président bombance, boisson et joyeux débordements. Rare permission d'excès dans une existence austère. Plus durable encore était le simple fait de se rassembler. Dans un village serré sous la neige, la fumée des toits signe la vie. À l'intérieur, on se masse autour de l'âtre, on raconte, on partage les miettes. Cette solidarité n'était pas un luxe, elle décidait parfois de la vie ou de la mort. On allait voir les voisins, du bois sous le bras, une marmite de ragoût. À la lueur vacillante, des visages fatigués mais décidés. Ils avaient traversé d'autres hivers, ils traverseraient celui-ci. Et l'on scrutait les signes du retour, jour un peu plus long, terre qui s'assouplit. Quand venait enfin le dégel, la joie était presque sacrée.
Le lundi du labour, premier lundi après l'Épiphanie, marquait symboliquement la reprise des champs. On sortait les charrues, on les bénissait. Premier sillon, premier soupir de soulagement. Même les puissants grelottaient. Dans des châteaux pierreux et pleins de courants d'air, l'intendance d'hiver relevait de l'exploit. Amonceler le bois, saler viande et légumes, colmater sans cesse. Et parfois, cela ne suffisait pas. Des chroniqueurs racontent qu'Élisabeth de Hongrie aurait été retrouvée gelée dans son lit un matin de janvier 1326. Le palais censé la protéger en devint funeste. L'hiver plane, impartial. Pourtant, au milieu de la grisaille, la Saint-Étienne rallumait l'espoir. Misrules, farces, festins imposés aux nantis pour nourrir tous, soupapes nécessaires à l'ordre féodal. En 1377, dit-on, 2 familles voisines, déjà à bout de vivre, unirent leurs derniers restes pour un repas partagé ce jour-là. Ce geste, minuscule et immense, leur donna la force de tenir jusqu'au printemps. Car, en hiver, un fagot donné à une veuve transie, un bol offert à un voyageur gelé pesait lourd dans la balance. Cette fraternité, ciment de survie, défiait la dureté du temps. Mais la flamme de la Saint-Étienne s'éteignait vite. Revenait janvier, février, mars, interminable. Les ventres criaient, les bras se lassaient, la neige s'incrustait jusque dans les maisons les mieux chauffées. Et pourtant, année après année, ils tenaient. Quelle délivrance à la moindre défaite de l'hiver, air qui s'adoucit, jour qui gagne, glaçons qui pleurent au soleil. Plough Monday sonnait l'amorce de l'an agricole. Premier lundi après l'Épiphanie, on attelait, on entamait la terre encore froide, mais promise. Chaque motte retournait, une gifle au règne déclinant de l'hiver, un acte entêté de confiance. Nous, modernes, sous plaid des thermostats, peinons à mesurer la trempe exigée. Quand un vol retardé ou une averse nous exaspère, il vaudrait peut-être se souvenir de leur patience obstinée. Leur capacité à extraire des moments de fête d'un quotidien de privation frôle, à nos yeux, le surhumain. L'hiver haussait aussi les fièvres. Dans des intérieurs exigus et malsains, la maladie flambait. Le simple rhume devenait épreuve. La grippe, sans vaccin ni traitement, fauchait jeunes et vieux. 1557 fut terrible, un Paris meurtri de milliers de morts. La pneumonie frappait les corps affaiblis, noie les poumons d'eau, emporte parfois des familles entières. Les châteaux n'étaient pas épargnés. La promiscuité des cours favorisait aussi les contagions. Les enfants demeuraient les plus vulnérables. Né l'hiver, ils affrontaient d'entrée le froid, la faim, l'insalubrité. À Londres, au XVI siècle, la moitié n'atteignait pas 5 ans. La misère obligeait à des signes poignants. Ruban noir noué au poignet des nourrissons agonisants, prêts à servir de lien pour la linceul. Si. L'hiver, on barricadait portes et cœurs, l'on priait pour tenir. Le bois était denrée chère, encadré par la loi, on brûlait même bouses séchées et paille. Les bêtes, serrées contre l'homme, ajoutaient leur souffle à la chaleur commune. La table d'hiver, c'était l'ennui salutaire. Pois secs, lard salé, pain grossier, un peu d'ail sauvage, d'ortie, de champignons, si le sort souriait. Certains hivers basculaient en désastre. 1315 à 1317, pluie battante et froid pourrirent les semailles, la famine ravagea le nord de l'Europe. Des textes racontent l'inimaginable. Chiens, chevaux, et pire encore, dans la panique de ventre vide. Parents étouffant leur enfant pour lui épargner l'agonie. Corps sans sépulture, trop nombreux. Si ce cataclysme demeure exceptionnel, les disettes locales guettaient chaque année. Le fil entre subsister et sombrer était mince. L'oisiveté n'était pas vertu. Longue soirée d'hiver occupée à coudre, filer, sculpter, lire à voix haute pour les rares qui possédaient des livres. On écoutait Arthur et ses chevaliers, des tourdes des réchauffaient les tavernes. L'aile, l'hydromel, le vin déliait les langues, parfois jusqu'à la rixe. L'église, très présente, orientait vers la prière, l'aumône, les œuvres, la charité, boussole en saison de manque. Et malgré tout, on guettait Saint-Valentin, flamèche de douceur au cœur de février, tirage au sort d'amoureux, billets galants, fleurs et confiseries. Puis venait le carême, austère mais porteur de l'idée que le plus dur est derrière. Les perce-neige et crocus fendillaient la gelée, preuve fragile mais irrécusable. La roue des saisons, inlassable, sculptait toute chose, et aucune n'imprimait son empreinte plus fort que l'hiver. Tant de privations et d'épreuves, mais aussi d'endurance et de fortitude tranquille. Forge de la foi, de la famille et du village. Les cartes postales de givre, de prégivrés et de champs allongés sous la neige masquent mal la réalité. Mais dans cette croix d'ombre et de manque se trempait un peuple d'une résistance remarquable. Les hivers médiévaux se bâtissaient sur des dos capables de supporter le pire et de garder, envers et contre tout, l'espérance du printemps. Côté table, l'hiver rimait avec tenir plus qu'avec bien manger. Pois, fèves, porc salé, pain grossier, quelques herbes sauvages si la chance voulait. Mais parfois le ciel se liguait,
1315 à 1317, puis sans fin, semailles pourries, grande famine, au nord du continent. Des chroniques parlent de chiens, de chevaux, et d'horreurs impensables avalées par des ventres désespérés. On enterrait comme on pouvait, souvent pas du tout. Ailleurs, on jouait quand même aux dés dans les tavernes, on chantait, on lisait à voix haute pour ceux qui savaient. L'Église prêchait l'aumône, nourrir l'affamé, vêtir le nu, héberger le sans-abri. En plein manque, la charité gardait la société debout. À ces duretés s'ajoutaient incendies et routes mortelles. Villes de bois, ruelles serrées, une braise, un vent d'hiver, et tout flambait. En 1212, Londres brûla tandis que l'eau gelait dans les conduites. Des milliers périrent. Voyager relevait de l'audace. Bourbiers, blizzards, nuits sans repère. On se perdait à 2 pas du chemin. Reines enceintes pleuraient de fatigue, cortèges errants dans l'obscurité. Les bêtes souffraient aussi, côtes saillantes, sabots fendus, souffle en panache. Pourtant, au cœur du froid, restait Saint-Étienne, ses farces et son seigneur de l'inversion, un monde renversé pour un jour, où l'on riait ensemble et où les riches devaient nourrir tout le monde. La solidarité n'était pas un mot, mais un geste répété. On raconte la veuve Agnès, seule, transie, sans feu, un jeune du village frappe, apporte du bois, des pois secs, un talon de porc salé collecté chez les voisins. Il rallume l'âtre, et la chaleur revient aux doigts d'Agnès. Au château, Dame Marguerite, épouse d'un comte, vide ses garde-manger pour le peuple, vend même quelques bijoux pour acheter des vivres. Au monastère, frère Guillaume soigne, lave, bande, prie, malgré l'odeur et la peur. L'hiver égalisait tout, il gelait les humbles et inquiétait les rois. Henri VI, dit-on, sombra un hiver de 1433 dans une mélancolie glacée que ni gingembre ni cannelle ne réchauffait. Une manière de nommer ce que nous dirions dépression saisonnière. Les famines écrasaient les consciences. Le prix du pain flambait, on arrachait racines et écorces. Une chronique de l'abbaye Sainte-Marie rapporte l'histoire d'une voleuse de pain, enceinte, pendue pour l'exemple. L'enfant naquit au bout de la corde et mourut à terre, que personne n'osa toucher. Le pire n'est pas constant, mais il guette chaque hiver trop long. Puis vint la peste noire au XIe siècle. 30 à 60% d'Européens emportés. À Pistoia, un homme écrit à son frère. Boutique close, rue vide, plainte derrière les portes, fosse commune qui empeste. Les mal nourris, entassés l'hiver, n'opposaient plus de résistance. On bannissait les malades dans la neige, on jetait la terre gelée trop vite. Des cicatrices profondes pour des siècles. Les tempêtes et les eaux savaient frapper. Le 11 novembre 1099, une mer monstrueuse déferla sur l'Angleterre et noya des bourgs entiers, note la chronique anglo-saxonne. En 1219, la mer recouvrit les Pays-Bas et tua des dizaines de milliers de personnes. On évoque aussi Jean sans Terre perdant joyaux et sceptres dans les vases du Wash, pris par la marée d'hiver. Autre fléau, le feu en saison froide. En 1132, un brasier parti du pont de Londres emporta églises et maisons. Le vent projetait des chevrons enflammés comme des traits. Dans ces villes poudrières, on n'éteignait guère, on priait pour que le vent tourne. Et malgré tout, la pire ennemie restait la morsure nue du froid. Il s'insinuait partout, dans les pierres, dans les os, dans l'âme. Des moines écrivaient l'aigreur de l'air, la nuit interminable, le souffle qui pique comme une lame. Les doigts noircissaient de gelures, les articulations pleuraient, la poitrine se serrait. On avançait au ralenti, comme dans l'eau lourde. On comptait la vie en hiver traversé. Et pourtant, même là, des mots ranimaient, tout passe et la paix revient. Chante Pierre Plowman, l'espérance triomphe. Alors on resserrait la ceinture d'un cran quand le grain manquait, on tirait la couverture d'un doigt quand le feu s'éteignait. On se racontait à voix basse des jours meilleurs jusqu'à s'endormir. L'espérance, parfois, c'était l'ange que l'on croyait entendre dans le vent. Puis les signes revenaient. Une goutte perd la lycicle, un jour gagne 2 doigts, la terre cède sous la botte. Le premier lundi après l'épiphanie, Plough Monday, on bénissait la charrue, on la portait en cortège, visage noirci de suie pour la chance, on quêtait quelques deniers, un pot d'ale, de quoi semer. Dans les champs, une grand-mère guidait des petites mains, le pois se plante ainsi, disait-elle, comme on le lui avait appris. Un ver se tortilla, éclat de rire, et la vie reprit sa place. Les animaux sortaient à l'herbe neuve, les sillons noircis promettaient des blés. Le printemps n'était pas une saison, c'était un acquittement. On respirait plus large, les traits se détendaient, la joie revenait aux lèvres. Reste que l'hiver n'abandonnait jamais tout à fait la scène. Il avait encore ses chevauchés, bataille prise dans la bourrasque, armée piégée dans les cols enneigés. Une chronique galloise célèbre le coup d'éclat d'Owain Glyndwr, attirant des Anglais cuirassés dans un blizzard de montagne. L'armure alourdie, la ligne casse, le froid finit le travail que l'épée avait commencé. Même les rois ne commandaient pas aux saisons.
Les reines gelaient dans des salles de pierre au foyer béant. Les dames se plaignaient de soie inutile contre la bise, les cuisines brûlaient des chaises pour un instant de chaleur. L'hiver était un maître, et un maître patient. Pourtant, la vie glissait des grains de sable dans ses rouages. Saint-Valentin mettait de la tiédeur au cœur de février. Tirage au sort d'amoureux, billets naïfs, petite douceur. Le carême remettait gravité et mesure, mais l'on se disait que le plus noir est passé. Les perce-neige perçaient la croûte, crocus dressaient leurs lampes. Alors revenaient dans les grandes salles les caroles et les tables chargées. Chez les plus modestes, un plat chaud et un rire suffisaient. On pousse la fenêtre, air froid, mais pas hostile. Les maisons se rouvrent, les voix se répondent. Les hommes emmènent les bœufs, les mères, les enfants, tout le monde, l'espérance. De notre présent chauffé et éclairé, l'on mesure mal ce que coûtaient ces mois. Et pourtant, le legs de ces hivers est là. L'entêtement à vivre, le réflexe du voisinage, la fête comme digue, la prière comme souffle, le travail comme cap. La petite ère glaciaire a courbé des dos, mais redressé des âmes. Les famines ont enseigné l'économie, la charité et le partage têtu. On se plaît à imaginer les remerciements murmurés autour d'un bouillon, les chansons qui aidaient les aiguilles à piquer, les histoires d'Arthur qui faisaient, l'espace d'une soirée, fondre la neige des pensées. Alors, quand nos hivers modernes nous paraissent rudes, trains en retard, trottoirs slush, factures de chauffage, peut-être vaut-il un clin d'œil vers ses ancêtres. Eux affrontaient le froid avec des manteaux rêches et une volonté chauffée à blanc. Ils enterraient en terre dure, se perdaient dans la nuit blanche, et trouvaient malgré tout, dans une farce de Saint-Étienne, dans un bol de Wasaï, dans un ruban de fête, la preuve que la lumière revient toujours. L'hiver vient, disait-il, mais le printemps ne renonce jamais. C'est peut-être la meilleure leçon qu'il nous laisse, tenir ensemble, tenir debout, tenir bon, jusqu'au dégel. Et, sur ses pas, la voix se fait berceuse. Rejoins ton lit tiède, imagine des flocons dociles et des foyers qui crépitent. Que la promesse du printemps guide ta nuit la plus froide. Si ce voyage t'a plu, abonne-toi, partage ces récits avec un ami, il reste tant d'histoires à explorer. Pour l'heure, bonne nuit. Reste au chaud, reste prudent, et retrouve-moi la prochaine fois pour une nouvelle traversée du passé. Do rêves.